Dapre bann minister, sanzman klima i kapab en loportinite biznes, me i osi annan en lefe lo lasante dimoun. Bann lefe sanzman klima pe pous Sesel pran bann nouvo mezir konstriksyon pour redwir son lenpak e osi envestir dan bann mod transportasyon ki servi lenerzi renouvlab. Dan sa enn reportaz lo 28yenm Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima, nou pou vwar partisipasyon bann diferan minister e ki mannyer zot, zot pe fer fas avek lenpak sanzman klima. Lefe sanzman klima i pa en konsern zis pour Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, e osi pour Minister pour Finans. Pour premye fwa dan sa pli gran konferans lo sanzman klima, i annan senk minister ki pe partisipe. Apre prodiksyon elektrisite, transportasyon i dezyenm pli gran kontribiter move gas Sesel. Lo kote bann bis, byento SPTC pou ganny bann nouvo bis elektrik ki i pou teste pour vwar si zot adapte avek kondisyon semen Sesel e ganny en lide ki mannyer i pou fonksyonnen. Nou dan bann faz la kot pour nou acquire serten bis pour nou kapab fer trial avek Sesel. E apre sa trial, bann konsiltan ki pe ganny idantifye pour zot fer diferan parti sa letid anba sa Electric Mobility Project, zot pou compile tou sa bann data e apre zot pou vin avek en rekomandasyon pour Sesel an zeneral. E la nou dan en staz kot nou'n ariv en staz final pour nou kapab acquire enn ou de bis pour nou kapab fer sa trial avek Sesel. E nou ekspekte komansman lannen sa process i ava kapab fini, finalize, e ki nou ava kapab konmans sa trial avek bann bis elektrik. Ozordi zour i annan en kantite teknolozi dan plizyer pei ki'n ganny adopte, me pa neseserman sa bann teknolozi i pou aplikab dan kondisyon Sesel li menm li. E se atraver sa letid nou ava kapab ganny nou rekomandasyon e standar ki pou apropriye pour Sesel li menm li. Me osi, par kont, nou osi avek sa letid ki nou pe fer, nou pe fer referans avek bann lezot small island state pour vwar kwa ki zot in met an plas e konpar sa letid pour nou avek pour zot, pour nou kapab, si i annan en fason pour nou osi marye zot letid avek pour nou, pour fer en konbinezon osi tou. Bann diferan sesyon ki Minister Transpor in swiv pandan COP28 in permet zot pandan sa bann konversasyon e aprann avek lezot pei ki'n konmans sa tranzisyon pour servi transportasyon piblik ki servi lenerzi renouvlab. Pour ed nou avek nou letid ki nou pe fer, oubyen pour ed nou avek nenport ki kalite polisi e regilasyon dan lefitir ki nou pou kapab adopte Sesel li menm li. E definitivman, isi, nou prezans i pou fer nou anmas en kantite leksperyans. E sa leksperyans nou ava partaz avek nou bann lezot koleg dan diferan sekter. Akoz transportasyon i pa zis reste zis avek transpor, departman transpor, akoz i lenerzi. Nou bezwen annan etrwat kolaborasyon avek Energy Commission, nou bezwen annan etrwat kolaborasyon avek sekter lenerzi, lanvironnman e lezot sekter. Par egzanp, nou bann mezir ki nou pe esey promot transpor elektrik Sesel, nou pe vwar pour dir i annan en kantite ki pe antre, e sa mon pe koz plizoumwen bann loto ki pe antre Sesel, e nou pe ankouraz sa. Menm la, an kolaborasyon avek Minister Finans, taks in redwir ankor lo bann diferan mod transpor ki environmentally friendly. So, ou pe vwar sa bann mezir ki gouvernman pe pran an zeneral, i pe ankouraz dimoun servi transpor elektrik bokou pli byen. E definitivman son kou i pou desann. E transpor elektrik i annan bokou plis benefis ki transpor konvansyonnel. Ou maintenance cost i very low, Wi, ou annan en capital cost ki en pti pe pli o ki en transpor konvansyonnel, me letan ou get ou maintenance cost, i very low. OK? Me osi dan sa letid ki nou pe fer, nou pe regarde osi ki mannyer pour nou etabli bann areas kot dimoun i kapab sarz zot veikil zot menm. Pour le moman, tou bann lasarz ki pe ganny fer, i pe ganny fer kot en biznes oubyen kot lakaz prive dimoun. Me avek sa letid, i annan en konponan ladan ki mannyer nou pou etabli bann charging station en pe partou si oule. Ki dimoun aprezan i ava en pe pli fasil pour zot kapab sarz zot veikil a nenport ki moman. Si par egzanp ou'n al travay bomaten, ou landrwa travay kot i ete, i kapab annan bann charging point ki zis ou met ou transpor, i sarze, ler ou pou fini travay, oubyen si ou annan en nesesite pour ale, ou transpor in fini fully charge, apre ou kapab kontinyen ou larout, oubyen al kontinyen fer ou aktivite ki ou anvi fer. Msye Andre i dir otan ki posib, i preferab ki sa bann lekipman ki pou sarz sa bann transpor elektrik i servi lenerzi renouvlab pour prodwi sa elektrisite. Nou pe osi ankouraz bann sekter transportasyon. Par egzanp, SPTC li menm in konmans osi met bann fotovoltaik lo son batiman ki egziste pour kapab minimiz kou ki i pe depanse lo lenerzi konvansyonnel atraver PUC, me osi dan bann nouvo proze ki i pe anmennen, bann nouvo areas kot zot store zot bann bis, sa lapros ki pe ganny pran, an realite nou pe diskit zot bann plan ki zot annan, e nou pe ankouraz zot pour zot met bann pano soler lo zot building oubyen met bann twatir normal, ki apre sa lenerzi ki ganny kapte, nou kapab pran pour sarz bann bis avek e minimiz son kou loperasyon li menm li dan sa process. Eski nou pe koz bann proze ki pe al konmanse, oubyen nou pe koz lo bann lenfrastriktir ki deza la, azout sa e sarz bann bis avek? I toulede. Lenfrastriktir ki SPTC deza annan, parey zot main stasyon lo Newport, zot in deza enstal bann solar panel lo la. Savedir la, zot bann kouran ki zot pe servi, zot pe generate li pour itiliz pour zot loperasyon lofis, ensidswit. Me bann nouvo proze ki pe vini, sa pe ganny ankouraze plis ankor pour zot servi panel soler, pour zot kapab servi sa pour loperasyon zot administrasyon, me osi pour bann bis elektrik ki zot pou annan dan lefitir pour kapab sarz li, san ki nou bezwen depan lo zenerasyon sorti kot PUC. Pour le moman, sa bis ki nou ekspekte gannyen pour fer trial, nou annan de pei ki nou ekspekte ganny bis, i annan pour sorti dan Lenn, oubyen i annan pour sorti osi Lasin. So, pour sa bann bis ki nou pou gannyen, nou pou met zot, akoz i pa pou bokou pour konmanse, se ki nou pou annan zot individual charging point ki pou ganny servi. I annan mix, i annan ki i pou servi zenerasyon elektrisite konvansyonnel atraver PUC, me osi nou pou met an plas son prop charging station endepandan pour kapab minimiz sa kou elektrisite e osi minimiz sa emisyon karbonn dioksid dan latmosfer. E konbyen bis ki nou pe ekspekte gannyen? Eski Praslin osi pou gannyen sa bis? Non, pour le moman, dan trial, nou ekspekte annan de bis pour trial. Enn sorti Lasin, enn sorti Lenn. I pa ankor konfirmen. Me nou ekspekte pou annan plis bis akoz i annan serten lakor ki nou pa ankor fini finalize, pour nou kapab finalize, e si ler sa i finalize, definitivman i pou annan plis bis elektrik ki nou pou gannyen pour nou kapab fer sa letid e osi konmans servi li dan fleet bis SPTC. Teknolozi pe bouz ver veikil elektrik. Pour Sesel, i ase nouvo, malgre i annan en pe letan depi ler nou'n konmans annan veikil elektrik, e nou pe ankouraz dimoun pour fer sa shift, move from conventional vehicle ki move li dan transpor elektrik oubyen bann transpor ki more environmentally friendly, parey bann hybrid ki efektiv, ki dan li menm i pe ede pour redwir emisyon dan latmosfer. E si nou arive fer sa ansanm, i pou en gran benefis pour nou pei li menm li, kot nou kapab espir sa ler bokou pli fre ki dan bann lezot pei parey nou pe vwar. Konbyen loto ki fully elektrik ki annan Sesel? Nou annan en pe plis ki en santenn sa bann loto fully elektrik, ok? Me nou annan bokou plis bann hybrid, ok? Me ankor problenm ki arive pour dimoun bouz lo transpor elektrik, i ankor annan sa aspe kou, e osi i annan en pti pe konsern lo kote batri. Ok? So, me sa avek devlopman ki pe kontinyelman arive avek teknolozi, lasarz batri, ou pe kapab sarz ou loto bokou pli vit ozordi ki par rapor dan lepase. E osi son safety aspect pour sa bann batri, pour sa bann veikil elektrik, pe kontinyen improve de zour an zour avek nouvo teknolozi ki pe ganny anmennen. So, pour piblik an zeneral Sesel, rest assured ki bann veikil elektrik i annan en bon pe eleman sekirite ladan, ki pa poz sa gran risk petet parey i annan serten i panse krwar. Lafason ki bann lenfrastriktir parey semen ek drenaz in ganny konstri Sesel, sirtou bann lo lakot, zot ti baze lo konnesans kondisyon klima sa letan. Me la ki lefe sanzman klimatik pe entansifye, i evidan ki i annan nesesite pour amelyor sa bann lenfrastriktir. Dan COP28, Minister pour Later ek Lakaz ti pe aprann avek bann pei ki pe pas dan menm difikilte ki Sesel, kwa ki marse e kwa ki pa marse pour zot. Minis Billy Rangasamy i dir son minister pe planifye nouvo lenfrastriktir ki rezistan anver lefe sanzman klima global e osi sanzman klimatik dan pei. Letan nou'n fer, nou'n pave bann landrwa, oubyen nou'n fer semen, nou'n pave bann landrwa, nou'n fer batiman, tousala i annan en lenpak, parski tou sa delo lapli ki tonbe dan sa bann landrwa, i pa kapab filtre dan later anymore, so i bezwen al dan bann sistenm drenaz, e la nou vwar bann lenpak osi ki sa i anmennen. Ek sa ogmantasyon bann ekstrenm, par egzanp, sa bann flash floods ki nou'n vwar, in ariv enn de fwa, kot kantite lapli tonbe dan en pti peryod letan, bann pattern ki en pe ekstrenm ki nou pe vwar natirelman dan bann letan lapli, ek nou sistenm enfrastriktir ki petet pa'n ganny design pour kapab cope ek sa volim dan en moman vreman etrwat, en moman kour. Alor sa bann devlopman lo li menm i annan bann bon eleman ki anmennen, me selman at the same time osi i annan bann challenges ki vin avek. Dan nou planifikasyon ek bann leson ki nou pe aprann pour bann lezot landrwa ki nou anvi devlope lo lakot, legzanp parey Ile Aurore, etsetera, ki ankor bann landrwa ki ankor plat ki nou anvi devlope, nou bezwen planifye zot byen, an prenan kont bann sitiasyon ki nou pe fer fas avek la e bann sitiasyon ki nou kapab fer fas avek dan lavenir. Minis Rangasamy i dir dan bann nouvo devlopman, son minister pe osi pran an kont lafason ki sistenm desarz i ganny fer. I pe osi revwar plizyer plan pour litilizasyon later. Depi nou Victoria Master Plan ziska tou nou bann land use plan dan tou distrik i bezwen ganny revize pour nou pran kont sa konponan devlopman soutenab. Pa pe dir pa ti'n pran ase kont, me selman pour entansifye nou mannyer nou analiz zot, lafason ki nou kapab fer devlopman, be nou balans li avek son bann lenpak osi. Eski nou annan lenfrastriktir, si nou pe fer nouvo devlopman lo en lanpler, eski nou annan ase lenfrastriktir pour handle sa problenm drenaz apre, sa problenm sewage ki vin avek? Si plan pour devlopman pa ganny fer dan en fason byen kalkile, i anmenn en lenpak negatif lo lanvironnman pour sa rezyon. Me menm ler plan i ganny byen kalkile, devlopman lo en pei zil i annan bann defi partikilye. En pwen ki Minis Rangasamy ti fer sorti dan en sesyon lo koman pour adapte devlopman lo lakot. It is also vital to put forward in this forum that as SIDS, the complexity of our situation is exaggerated by the fact that it is difficult to make the distinction between urban and rural areas. Because of the size of our countries means that because of, we're typically islands, for example, in our case, and most of us on the coastal areas as well, those islands, the sheer size that they have means that the vast majority of the land mass is being utilized and is therefore susceptible to impacts of climate change. Enn mon bann misyon se vwar bann eksper ki annan leksperyans osi pour vin donn nou en koudmen. Nou annan nou konesans lokal, me konman nou kapab devlop bann ki'n deza fer sa bann serten travay, olye nou reinvent the wheel, nou a gete ki leson zot in fer, si zot kapab vini donn nou en pe sipor, ekspertiz spesyalize pour nou al met an plas nou bann land use plan. Me par egzanp, dan nou parey Petit Paris, Plaisance, kot bann lakour akote lagon i pe ganny afekte avek bann inondasyon, avek lanmer letan i antre, se revwar ki mannyer nou kapab get sa bann miray, sa bann coastal walls, pour nou kapab konsider ogmant zot oter, petet revwar bann nivo andeor la, bann lakour, e tousala i annan en lenpak lo nivo fondasyon, etsetera. Parski sa ki trakasan, i annan en pe sa bann lakour, zot ankor lo bann sistenm septic tank ek soakaway pit. So, letan i pe flood, sa pa en bon zafer akoz sa landrwa i polye, ou kapab dir, avek sistenm drenaz, i get sa presyon ki, parey nou dir sa, i saturated. So, i pa pe efikas. So, alor, serten landrwa nou petet bezwen revwar serten envestisman dan kot i posib, kontinyen laliny tiyo pour nou kapab konekte sa bann landrwa avek nou sewage treatment plant anba Providence, par egzanp. Sesel i panse ki i kapab gard son repitasyon konman en pei ki pe protez byen lanvironnman e an menm tan servi lanvironnman konman en sours reveni. Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i dir i annan bokou potansyel Sesel pour fer larzan avek bann aktivite ki prezerv lanvironnman. E i dir bann envestiser lokal pe eksprim zot lentere. Pour le moman, lentere ki bann envestiser pe montre, se bann opsyon pour ki pei li menm i redwir son konsonpsyon, parey nou dir an Angle, fossil fuel, sa ki nou pe servi an se moman la, sa delwil brit. Bann opsyon, par egzanp, divan, ouswa lenerzi soler, ouswa even lenerzi ki ou kapab gannyen dan losean li menm, atraver bann kouran, ouswa atraver laroul. An plis ki sa, nou ganny lentere ki sorti kot lenvestiser pour waste management. Savedir ki mannyer nou kapab swa partaz nou bann dese, nou bann salte, ki mannyer zot kapab fer servi, recycle, ok, e kree bann nouvo prodwi avek. E dan landrwa dezinyen pour Sesel, sa minister ti prezant bann sekter pour bann envestiser etranze, parey lenerzi renouvlab, lenfrastriktir, teknolozi ek kominikasyon, e osi prodiksyon manze. We have engaged in calling out offers to get businesses interested in cold storage infrastructure. Pour UNDP, Sesel in fer bokou pour akonpli bann target devlopman soutenab. This is the one country where we could actually boast of achieving the Sustainable Development Goals. And we're really pleased that the government of Seychelles is showcasing 167 investment opportunity areas. And today is also significant because it positions Seychelles as the only third small island development state on the global UNDP SDG Investor Map platform, demonstrating a strong political commitment to sustainable development and green investments. Minis Vidot ansanm avek Minis pour Finans Naadir Hassan ti pran sa loportinite pour koz avek bann reprezantan UNDP lo lezot lasistans i kapab ofer Sesel pour promouvwar son bann loportinite biznes. Sa ki sa reprezantan UNDP in fer resorti, se ki i annan bokou loportinite lenvestisman zis dan Lafrik li menm. Parfwa nou mazin bokou, letan nou mazin lenvestisman, nou mazin Lerop, nou mazin Lazi, me ki ti pe fer resorti, se ki dan Lafrik, i annan bokou potansyel osi. E alor, in propoz en lide ki, parski UNDP i annan bann prezans partou dan bann bann pei Lafrik. So, i ti pe regarde si nou annan lentere osi pour nou kapab al promouvwar bann loportinite lenvestisman ki Sesel i annan dan bann rezyon dan Lafrik. Nou'n osi konstate pour dir letan bann lenvestiser pou vin fer biznes Sesel, endirekteman nou pou osi kapab pe tap dan nou marse tourizm, dan nou marse tourizm, kot letan nou pe fer sa bann relasyon biznes, nou osi kapab pe atir touris, savedir sorti dan Lafrik, pour zot osi, si zot annan lentere pour zot vin Sesel. So sa i kapab en loportinite e i kapab vin en benefis endirek ki nou kapab gannyen atraver sa kooperasyon. Avek lafason ki klima pe sanze ozordi, kot pe annan plis lapli ki pe annan linondasyon, debouli ros ek labou, e i osi annan tanperatir ki pe ogmante, sa i anmenn serten konsern pour Minister Lasante. Our ultimate aim is clear: to build climate resilience in our health system and prepare for the increasing and evolving demand for services related to climate-sensitive diseases and health conditions. Minister Lasante ti met lanfaz lo lezot risk lasante ki sanzman klima i poze, ki swa direkteman oubyen endirek. Such as extreme weather events, sea level rise and fires have led to extensive flooding, landslides, and damage to our health infrastructure. Indirectly, vector-borne diseases like dengue, chikungunya, and leptospirosis have become more prevalent, posing a persistent threat to our population. The emergence of new diseases and the exacerbation of existing ones, including the ongoing challenges of COVID-19, underscore the urgency of our collective action. Our health system, already grappling with COVID-19 pandemic and increasing burden from other communicable and non-communicable diseases, including mental health issues, now faces additional burdens from the need for climate change mitigation and adaptation. Some of the direct impacts we're seeing include an increase in number of fires we've registered, and this has been linked with direct injuries, and it can also influence the amount of air pollution we have in the air. There are also damages to infrastructure, including health infrastructure. There are risks for landslides, and we also have, following flooding, an increased risk for waterborne illnesses, diarrheal diseases, and so forth. Luckily, in Seychelles, our public utilities services are quite well connected and everybody gets running water. So we don't see it very often that whenever there is flooding, there's an outbreak of diarrheal disease. But there is that risk, and other countries do see this. And second, which is quite relevant to our context, is whenever we have rains, our risk for leptospirosis goes up. And this is especially since wet soil allows the bug to survive and spread more easily. And for our partners from Tanzania and WHO, leptospirosis, and the Indian Ocean Commission, leptospirosis is a big threat in Seychelles. We have one of the highest incidence rates in the world, and it kills mainly young men every year. And there's also risk for ciguatera poisoning, which is a type of fish, well, it's a toxic algal bloom that fish eat, and then their meat is contaminated, and if we catch and eat them, we end up getting sick. It is not life-threatening, but it is. Ciguatera, sa sitiasyon kot bann pwason parey makro, vavara, bourzwa, ton, i manz bann alge toksik ki akimile lo resif, i ase rar pour Sesel. En kondisyon ki ogmant sa bann alge toksik i tanperatir. An zeneral, pwason pa montre siny ki zot annan sa toksin dan zot. Me dimoun ki manz sa bann pwason i kapab malad pour plizyer semenn. An 2015 ek 2020, sa alge toksik ti en konsern pour Sesel. E lannen pase, Zilyet 2022, 17 dimoun ki ti'n manz vavara ti raport lopital avek preski menm sentonm. WHO i dir i byen Sesel pe swiv de pre sa sitiasyon. And it was interesting for me to see also that you mentioned food poisoning, ciguatera, already being there. I didn't know about that. But as countries become more aware of the interlinkages between climate change and health, we see the priorities shifting. So now climate change and mental health is a real priority by many countries, not only in terms of extreme weather events and the potential effects on anxiety, post-traumatic stress disorder, but also in terms of all the impacts associated with just being aware of the problem. Something that probably has helped the health community to increase the awareness about the interlinkages between climate change and health has been air pollution. Because unfortunately, there are over 7 million people dying every year due to exposure to air pollution. And basically, most of the same contaminants that are responsible for air pollution are the same that are killing our population due to air pollution. Anmenmtan ki WHO i rekonnet ki i pa fasil pour bann servis swen lasante depan mwens lo bann pratik tradisyonnel ki pa neseserman bon pour lanvironnman, i kantmenm annan fason pour redwir emisyon move gas san konpromiz kalite swen ki zot donnen. Bann domenn kot Minister Lasante i kapab amelyore i enkli servi lezot sours lenerzi pour fer marse zenerater, servi bann gas pour andormi pasyan ki napa konponan ki move pour lanvironnman, e rod en lot mwayen pour detri bann salte lopital ki pa enkli brile. Si Minister Lasante i reisi trouv en fason pour fer sa bann keksoz, i pa pou zis pe fer son par pour protez lanvironnman, me son kou loperasyon i osi ekspekte desann. Ziska aprezan, i kler ki tou dimoun konsernen pe rod fason pour rezoud bann problenm ki lefe sanzman klima i anmennen e ede redwir son lenpak dan lefitir. Minister Ledikasyon i anvi ki zanfan depi en tre zenn az i konpran sa size ek son lenplikasyon. La ler ou vin, ou konnen ou vin dan en rasanbleman koumsa, avek tou sa dimansyon, ou pa war zis ledikasyon, ou war osi lasante, ou war labita, ou santi ki mannyer vreman lemonn i anvi anmenn sa konversasyon. E mwan pour ledikasyon, nou war li en topik ki relevan. I sitan relevan, ou konnen, akoz se finalman ledikasyon ki pou, si ou le, sa fondasyon, labaz pour tenir sa topik. Donk, nou war sanzman klima la, i nepli zis en topik lasyans, i nepli zis en topik lanvironnman. Fodre pa nou vwar li konman en size li tousel. Akoz si ou war li en size li tousel, i pou reste zis en group dimoun ki annan sa lentere for lo sanzman klima. Me i en size ki devret partou. Dan matematik i annan son bout, dan lasyans i annan son bout, menm dan langaz i annan son bout kot ou pe enterakte. Donk, nou pe gete prezan ki mannyer, ler nou pe reviz nou curriculum, nou fer ki sanzman klima i en cross-cutting theme dan sa curriculum ki nou pe review. Annefe, in fini annan, i annan serten size ki deza annan ladan, lasyans par egzanp, bann size lanvironnman i en size ki'n fini antre dan curriculum, dan diferan fason, dan zeografi i pe antre, me nou, nou pa pe fer li antre zis, konnen, dimoun pe get li konman en size lasyans, zeografi. Me nou bezwen get li konman en topik an zeneral, ou konpran mwan? Donk, e menm prezan sanzman klima la, sa ki nou apel devlopman soutenab, devlopman dirab, i vin prezan en fason viv, olye en fason, i en size, i vin en fason viv. Lenstiti Devlopman Petite Enfance i dakor ki ledikasyon lo sanzman klima i konmans pli boner posib. Minister Ledikasyon menm envestir dan bann lekol e met bann diferan fasilite ki favoriz soutenabilite e sanzman klima. Nou konnen ti annan sa rainwater harvesting project dan serten lekol, pa dan tou, me petet kekfwa fer li vin en keksoz ki tou lekol i ava kapab fer. En lot keksoz osi tou se anmenn bann partenarya e langazman kominote e bann lezot lorganizasyon lanvironnman dan pei menm aletranze, ki bann zanfan osi tou i kapab fer bann aktivite lo nivo kominote. Dernyen laspe se waste reduction and recycling programs. Mon konnen nou fer kantite aktivite lo bann zafer servi bann materyo resiklab, etsetera, etsetera. Me annan ler ou kekfwa ou tann li zis dan bann eco school, ouswa zis en pti aktivite extracurricular, konmsi fer li entegre dan progranm curriculum ki zanfan, ler zot pe fer Angle, Franse, matematik, zot osi tou anmenn sa bann eleman dan zot ledikasyon ki ava fer sir ki, parey mon'n dir o komansman, ava annan sa curriculum ki balanse, ki entegre e ki konpreansiv, ki anmenn tou laspe soustenabilite. So we are at the front line of climate change, basically, as a small island state. AICD ti dan COP 28, a lenvitasyon de lorganizasyon enternasyonal pour ptit anfans, an kolaborasyon avek UNESCO ek UNICEF. De lorganizasyon afilye avek Nasyon Ini, enn i annan pour fer avek ledikasyon e lot avek ptit anfans. Pous azanda ptit anfans, me selman lo kote devlopman soutenab, sanzman klima, dan sa konsep greening ECC. So, an menm tan osi, isi, la, mwan menm avek mon staff, nou ava aprann en pe lo sa konsep ki ava ed nou ki mannyer nou pou abord sanzman klima dan progranm ptit anfans, dan training nou bann caregivers avek teachers ki teach dan ptit anfans, dan polisi ki ICD pe avans devan pour devlopman ptit anfans, e osi tou anmenn devan gouvernman bann linisyativ ki nou kapab fer pour nou kapab osi tou zwe nou rol e kontribye nou par lo non sa bann pti zanfan ki napa en lavwa, ki pa kapab dir ki anvi, me nou, nou la pour nou kapab, pour fer sir ki nou protez zot, nou form zot, nou edik zot konman zot ankor pti, pour zot kapab viv en lavi pli soutenab dan lefitir. Konmela, salte i pa senpleman salte. Apard resikle zot, zot osi kapab en sours lenerzi. I annan etidyan Seselwa ki pe fer zot letid lo lanvironnman, me pa bokou ki pe spesyaliz dan zestyon salte. Zestyon salte i en topik ki dan Liniversite Sesel, nou'n konmans koz lo la, i annan 5 an pase. Letan, par egzanp, ti annan en group etidyan sorti University ETH Zurich, ti vin Sesel, ti partisip avek nou bann etidyan Liniversite Sesel, ki mannyer pour abord sa topik zestyon salte. Zot ti fer en proze dan Sesel, e apre i annan en rapor ki ti ganny soumet avek gouvernman, mon panse apepre 2, 3 an pase. Donk sa topik zestyon salte in konmanse. E prezan i annan bokou etidyan ki dir napa scholarship dan zestyon salte. Mon pa pou agree lo sa. Akoz mon pa pou agree? Akoz i annan topik dan lanvironnman. I annan scholarship dan lanvironnman. E zestyon salte i en topik dan lanvironnman. Donk bann etidyan, letan zot swazir lanvironnman, annefe, Liniversite Sesel i annan bann kour ki fer pour lanvironnman. E annan etidyan apre ki ganny sa sans pour zot al etidye aletranze atraver zot performans ki zot in fer dan sa progranm lanvironnman. Donk, i annan posibilite ki zot fer en degre an servan sa scholarship ki zot in gannyen. I pou napa en scholarship spesifik pour zestyon salte, me si okenn etidyan i eksprimen ki li atraver son scholarship ki in gannyen dan lanvironnman, i anvi etidye zestyon salte, sa i en keksoz enteresan, fantastik. E sa i en keksoz ki nou krwar ladan. E nou osi krwar ki zestyon salte i en keksoz ki prezan nou pral konmans dan lekol. Minister Ledikasyon avek Minister Lanvironnman pe etidye sa posibilite. Akoz nou panse pour ki bokou keksoz ki si ou anvi sa bann keksoz ariv dan lavi toulezour, ariv sirtou dan lakour, nou konmans par zanfan. Nou pran legzanp, par egzanp, pa manz lavyann torti, konserv bann zannimo. In konmans ek bann zanfan. E bann zanfan prezan ki bann, sa menm sa apel zot bann young warriors, bann pti gerye ki fer sir zot proteze e zot lager pour fer ki bann zoli pratik lanvironnman i vin en realite dan Sesel. Sesel i panse ki si tou dimoun i konpran sa size sanzman klima, sa i pou ede pour redwir son lenpak. Ou ti pe swiv dezyenm reportaz lo COP28, kot nou ti pe koz lo partisipasyon bann diferan minister e konman ki zot, zot pe fer fas avek lefe sanzman klima. Dan prosenn reportaz ki pour nou trwazyenm, nou pou vwar koman ki negosyasyon ti pe pase, koman ki Sesel ti pe negosye pour li ganny akse avek bann finans ki pe ganny promet dan sa bann diferan konferans Nasyon Ini lo sanzman klima.